Achālakha ina thuikharar atamli Tangkhul tuiva good morning kaji maleisāmana, good evening, good night kajila maleimana. Iram tuili hānglu jiakha iramva mapachopala jida. Maphāzāhaira khala da ngahānda. Chiwui kakhalatpava na zāhaira akhava na ringphāra, mazāranga jiakha inala nalila ngachonmi kapai leiakha ngachonmiga kajiwui tuina. Aja Tangkhul Naga Baptist Gospel Quasquicentennial Celebration 125, zingkum 125 kakashung nitreli Proho Jishu Khristali, Proho Jishu Khristana kala Varivarana ithumwui mirinli, Tangkhul miyurbingwui mirinli sāmikahai saikora chi phaningda ithum masotmi ngarumrada, kala ningkashi Varivarali mingarumrada rāzangkahaiya nathum saikorali Varivarawui sokhami tāshungmiranu. Kasika atamna, ila sikda leiya, nathumla sikda leira, sāngda mamatuikhavai sāka. Kha matuikhangayipa chiva siklala kakhangmilu, matuikhuikhavai sālāka. Eastern Theological College, Jorhat li Tangkhulnao 40 kāda leidalei kho. Chili East wui katamnao zangdalei, South wui, North wui, West wui katamnaola zangkānda leiya. Tangkhulnao ojā mati, Dr. Shimreingam Shimray na principal sāda, i zangda, kala ajakum Varivarana lumashanmida kharingso ahum ringwuinao rāzangda, kala Varivarana lumashanmida Tangkhulnaoli yurchat shanao shimpan ngarumngasakda Dr. Akan Kinimi a zangda ithum mati leidaleiya. Aja Tangkhul Naga Baptist Convention na rungmida khaleiya Quasquicentenary Celebration wui vang ungzangra kho da kahāng atamli, ringkaphā pao shālamla kachungkha midalei kho. Maringphāmana chang da kahāng mila zangpapam kho. Kha thālala ithum seihā sāmilākra kho kaji hāngmipapama. Iwui katamnaobingna ngahāna, ojā nali mihaida khalei tuipong chi khikhala ji. Varena munga. Hi eina theme sāda ithum aja nitrei hi khamayonna ji. Athumna hānga, mathālāk kahaiya topic lāk kho, ojā. Kha Tangkhulwui mirin ngashanunglaga Varena munga kaji hi ojāna kathāda ungmatuinikhala chang da kahāng mila zangpapama. Ila ringphālāka, kha ila wuklungva ritlāk eina zatpapama. Imang machimara, aja hili rāzanghaida khaleiya, rākaziphaida khaleiya Vareshi Association matiwui eina rāzangda khalei nathumwui wuklunglila chikathā ringkaphā kala ningli wuklungli kharitla zangpapamda leira. Kha ithum phākhavai Varivarana ithumli sokhami apong leisāra kajiwui kachihān eina ithum saikora hili rākazangna da khuiya. Varena munga kajiwui tuipong hi ithum avavali matuilu jishik chi khiwui mong eina matuinikhala chang. Varivarana mungsāsi kajiva, kala Bible na kahāng thāda, Varivarana khamung apam chiliva chingri kahai lei jikho. Varivarana khamung apam chiliva leikashi, Varivarana khamong apam chiliva khokkha kasā, Varivarana khamong apam chiliva chingri kahai lei jikho. Saklāk kahai tuipong da jang. Saklāk kahai tuipongna. Ithum machukngarumsa. Khayāshi kapaiya TNBC wui Council President, Councillors bing, TNBC wui ku, Association matiwui Executive Secretaries bing, aja nitrei hiwui Planning Committee members bing, Chairman na thānlaga, Local Arrangement Committee bing, chili lāngda yaokahomabing, chili lāngda shitkasangabing saikora ningshi kachangkhat kho, hikathā atam khamiwui vang. Ithumwui alungli khayāshi kapaiya dignitaries kachungkhala rāzangda leiya. Minister kala former Deputy Speaker la ngatei ngateida post kala office position nganingda khalei mi kachungkhala rāzangda leira. Atam makhaleiwui vang mingla mapanmiluika, kha nathum saikorali iwui ringkaphā ningkashi, lāngmada ishi shimkhur ringkaphā ningkashila phongshokngaida leiya. Kala mataimeithuida aja ili hikathā atam khami vang ningkashi kachungkha mida leiya. Pānglanla mathālāk kahaiya Tangkhulwui sāri kachon kala memento la mikahai, mataimeithuida nathumwui leikashi chitheikhami saikora chiwui vang ningshilāk haira kho kaji hi hāngngaiya. Seihā sāsa. Varivara, narao ili nawui kharinga tui, Varivarana mungai kachiwui tuipongli matuikhavai arui ngayā apam chikāmihaira kho. Narao i khi matuishikla maphāmatāthura. Kha Manglā Kathara nava shenglāk kahai, matuingasakngai chiva na leipapamma. Kala nana rāzang kahaiya Vareshi huptali, kathāna kashura saikorali, aja Tangkhul Vareshiwui atam aram shokda khalei saikora hi yanglaga aja ithumna zingkum 125 kakashunga Vareshiwui mirin Prohowui apongli atam hili Varivara nana singkāngasakta ithum singkakānada shitsang kho. Kha chili nana matuimi khangai maramva leisālākra kaji hi shitsangda ithum ngaraida lei kho. Narao iwui tui eina mibingwui wuklungli Proho masāzangmi ngasakranu, kha nawui tui kala nawui pangshap manga eina ithum avavali matuimiranu. Jishu mingli kapona. Amen. Varena munga jihaokada khamungwui otsin hi awungabingwui otpam otsin ngasāhaoda, aja khayāshi khangayi Hunphunwui awunga, nawui azingli aja ithum nitrei hi khamayon ngasāda lei kho. Awunga akha sāda, ithumwui khayāshi kapai awunga, Hunphun ram, Hunphun ngaleili, kala Tangkhul ngaleili, Tangkhulwui awungabingna kachichā ramli, hangmubingli ngasoda, awungabingna kathāda mong sākhala. Aja ithum nitrei hiwui theme hili ithumna machukngarum kapai zangsārala? Hi ithum saikorali ina ngahānngai. Varivarā hiya ithum saikorana theiya. Ithum saikorali Kasā Akhava Varivarāna. Haokaphok, Genesis chapter 1 wui eina haophoklaga ithumna chapter 2, kala Bible Genesis wui eina haophokda phongkhami Revelation vāshungda Varivarā hiva miyur huptawui, miyur huptawui mang machila, okathui, apuk apak, kazing ngalei Kasā Akhava lāka kaji hi Bible na shākhi sāmi ko. Kala Kasā Akhava Varivarā akha sāda, ana semkahaiya okathui, apuk apak, sāyur vāyur, masi masā, mikumo saikora hi zangda Varivarāwui naongarā sāra kaji hi Bible na shākhi sāya. Varivarāli khipānakhala, chiwui vang eina mangakaishipaimana. Psalmist David awungana athang pāshokmihaira, Psalm number 103. Sāpaiakha ithum shim ungkahai atam chitharan, Psalm number 103 chi haokaphokwui eina katang vāshungda kapāmilāklu. Chili Psalmist laa semkhamipāna kachikathā Varivarā lākhala sei. Ithumli semmihaida khalei kala mungda khaleiya Varivarā hiva kachikathā awunga lākhala sei kaji haokaphokwui eina katang vāshungda kapimihaida lei. Kha verse 19 chili hāngda khalei, Varivarāna awui wungpamkhong kazingramli semhaira. Kala ana saikorawui awungana. Kala ana saikorawui tungli munga kaji kapihaida lei ko. Isaiah marānwuina hāngkhami, ajawui theme verse, Isaiah 52 verse 7. Tangkhul tuili khalathaida khalei ithumna pāmihaira, kha chili yangakhava Varivarāna munga, munghaira kajipa hi mathānada mashok kaji thai. Kha chiwui context pa chiva khikhala jiakha, Varivarāna Israel miyurbingli shichinlaga Assyrian miyurbingli awungali yuimi kahai atam chitharan, shitkasanga awui miyurbing, Israel miyurbingli, ara Zion, Jerusalemli pamda khaleiya iwui miyurbing, ringphālu. Nathumwui Varivarā ina munghaira kho. Varena munghaira kaji pao khamathā chi Isaiah marānna hāngkhamina. Varivarāna khamung khiwuivang eina do? Rakapta Varivarā hiva kasā Akhava Varivarāna, ithum awui semkahaiya miyurbing kala ana sāmikahaiya miyurbingna. Chiwuivang eina Varivarāwui pangshap, mungkashapwui pangshap rimeithuida chili khaleina. Kakhaneli, Varivarāna ithumli semkahaiwui thili, cho kuphaira da ithumli manothāhaimana. Shepshi tuili, God created and also continued to sustain us. Varivarāna ithumli semkahaiwui thili, ithumli kathāda ringra kala ithumwui kharing kharak mirinli, Varivarāna ithumli pangshap ngarumsangmida, ngachonmida, ithumli okthui ngasaka. Kakathumali, chithāhaokida, Varivarā hi mungkhavaiwui kala mungkhavaiwui pangshap mashun lei. Kha ana mungda khalei chiva, athang ina hānghai thāda okathui awungabingna mungda khalei chili mangaraichāmana. Khiwuivang khala jiakha, okathui awungabing hila Varivarāwui azingli, kala Varivarāna semkahaiya awungabing sāra. Chithāhaokida, okathuiwui awunga saikora hila Varivarāwui khamungrinwui azingli leisāra. Daniel chapter 2 kala Daniel chapter 4 kapāmilu. Nebuchadnezzar awungana awui mirinli ana semkahaida khalei, kala ana sāda khalei saikora chi machuklu, o, i achiva phaomeithui kaji awunga sāhaira kho, ila kada machukda leisai kho. Kha a hi ithumna khararchan kapā atam chitharan, langsona haoda Varivarāna ali kachot kachāng mi. A ningkashimān atam ngavai. Awui ning shimān kahai atamli ana kharang kahongli yaothui kazat atam ngavāsā kho. Kha Varivarāna lumashanmida ali ning ungkhangasak atam chitharan ana shākhi mihaida khalei. Ina Varivarāli yangkakā atam chitharan Varivarāna ili pheomi kahai atam chitharan, ina Varivarāwui tekhamatei, kala Varivarā hi kachangkhat awunga lāklamo kajipa hi ina shānkhuiya, jida. Saul awungana, 1 Samuel chapter 15. Saul awunga hi tribe, ngazanlāk kahaiya tribe akhawui eina kharāna. Shimkhur khikha makhaleiya. Kha Varivarāna ali khāngkāda awunga sāngasakta. Kha Saul awunga langso kahai atam chitharan kathāhaodo, Varivarāna ali mamayāthuda. 1 Samuel chapter 15. Chapter 15 chi pongda ithum pāsāsa. Varivarāna Saul awungali mamayāthuda. Bible na hāngda khaleiva awunga lapaiya. Okathuiwui kathem thangkhamei mungda khalei mibing saikora hila, ma, Varivarana phākhavai leida athumli sākhangasakna, kha athum hila Varivarawui khamong mirinli okthuida khaleiya. Varivarana kaphā kashi atam kharā khami chithāda awungabing chilila Varivarana khuishok, khuikā, khuitāya. Chithāda mikumo mangli Varivarana khamong maningmana. Sāyur vāyur, shiri shirā, saikora hila Varivarawui azingli okathuina. Varivara hiva sāshapa, pangshapa awungalāk kho. Kha yaruina bichar sāda khalei ila zanglaga, yo, ithumna shitkasanga Varivara hiva sāshapa, pangshapa, theiser kaji, leiser kaji Varivarana da shitsanga kha, aja ithumwui thotli, aja ithumwui okathui mirinli yangakhava Varivara makhalei thā kho. Hiyākha phot kaphatlāk eina okthuida khalei. Raipao. Ya? Yur akha eina yur akha sāthatngarokta okthuida khalei. Kazātna kachikha kazāt, Varivara hi pangshap makhalei Varivara thālākda lei kho. Na ila ngahānserda leida. Aja hili rākazipda khalei, rāzangda khalei kachikathā mibingva khananglāk eina nana leishimeithui kaji, nawui shimkhur, nawui ngasotnao okathui eina kānthuihaoda, kazāt zakashina rākazāda, maningakha nawui naongarā, nawui zon eina leida khalei drugs sāzada, thihaida, malung kazālāk eina leida khalei, question sāda khalei. Yo, Varivarana munga jiakha kathāhaokhala sāda ngahānda khalei mi kachungkha zangda leira. Ila ngahānpapamda leiya. Ningshiya, Phungyo Baptist Church wui yaron ngalābingna athang ithumli chitheimi kahai. Awo ayiwui thot eina aja Vareshibingwui athot. Athumna ashina sāchitheihaida khalei saikora chi i mayāsera. Kha ina mamayāngaimeithui kaji. Kala ithumwui Tangkhul Vareshibingna seihā kasāli lapai, ithumwui tui matuili lapai hāngshonda khalei awo ayiwui thot hiva tangkhamang atamna. Vareshi ithumwui thot hiva kahor atamna da hāngda khalei chi mamashungthuhaida. Mamashungmana. Ngareomi kahai chithāda, shiyan chikhan mathālāk eina mayonda khalei, atam aram, khokkha kasā leikashi, aja ithumna ngaziplāk eina hāngda khalei Tangkhul ngashanda ithumna zatnada khalei mirin chi yangakhava, awo ayibing hi tangkhamangli maokthuisāmaida. Athumla Varivarana khamung mirinli okthuisā kho. Athumla Varivarana khamunga, Varivarana kasema miyurbing kho. Ina chieina Tangkhulwui Vareshibingli hāngchingda khalei, na iwui moreiwui vang eina, na iwui makaphāwui vang eina awo ayibingli ithumna football ngareo khanganao thāda, athumli ithum khalatta mahāngkhuipai khangarok vang eina athumli chak kazakshida hāngmida khalei chi mamashungthuhaida. Khiwuivang khala jiakha athumla Varivarana khamung apan mirin ringsā kho. Kha ma, ithumna American Baptist missionaries bingli ningshi masotmi khangayi pa chiva khikhala jiakha, athumna ithumwui ngaleili awo ayibingna matheikasā, nathumna khorumda khalei Varivara chiwui aming chiva Jishu Khrista kajipa chiva athum matheisāthuda ma, Jishu Khrista introduce rāsāmi. Ithum chiwui vang ningshiya. Paulna Acts chapter 17, ya, li kapimihaida khalei. Athens mibingli ana pao hāshok zatda leilaga ana Athens miyurbingli hāngda khalei. Oh, Athens miyurbing, ina nathumwui ngalei apam hi yangzatlaga, nathum hiva dharma leilāk kahaiya miyurbingla moda shānkhui kho. Nathumwui ngavei chili kapihaida khalei, to an unknown God da leiakha nathumla Varivarali shitkasanga miyurbingla mo. Let me introduce to you. Nathumwui aming makatheiya Varivara chi ina hāngmika. Chipa chi Jishu Khristana kajinava. Ma, missionaries bingna Jishu Khrista chi khipākhala kajipa chiva rāchitheimi kho. Kha Jishu Khristava haokaphok eina mikumo kala apuk apak kazingram lapai, okathuili lapai, khikha maleiranglakha ava leisā kahai, leiping kahai Varivara kho. Ithumwui awo ayibing Jishu Khrista khipākhala matheimana kha Varivarali shitsangsai. Thing ngalungli makhorumsāmana. Ma. Ainei. Naoshinaobingli ringphākhavai da, kachikathābing maringphāthuda, shaikhakut atamli, ya, chipi kala evil forces bing chili, nei, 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 masāmilu ve, kachiwui chikat khamiva ngavaiya. Kha athumva chibing chili hokharum maningsāma kho, athumna khorumda khaleiva kazing ngalei kasā Akhava Varivara chili khokharum kho. Awo ayibingna sokhami atam chitharan, chipi kameobingwui aming eina masomima kho. Seihā kasā suikahai atam chitharan athumwui ming eina masingma kho. Hili khararnaobing kachungkha zangda lei. Athumna theimeira iliva. Kazing ngalei kasā Akhava Varivarawui ming singlaga sokhamimi kho. Aja ithum hithāda kahor electricity samphang kahaiwui vang eina kahor samphang haira kajila maningmana. Jishu Khristana da, Vareshina da, moreili leilakha eina tangda nala ila tangkhamangli okthui papamda lei. Paulna Romans chapter 3, verse 23, 24 li hāngkahai thāda, ithum saikora khipākhala, khipākhala, chida. Varivarawui tekhamatei kashung kahai maleima kho. Saikora morei kaphunga mibing sāra, chida. Ma, missionaries bingna Jishu Khrista khipākhala da chitheimihailaga ithumna Jishu Khristali mashitsangakha, moreiwui mirin okthuida leiakha nala ila tangkhamangli okthuishonda khalei. Chiwui kharin eina hāngra jiakha awo ayimangli maphenhaisa. Ma, kuikharang maleithura. Kha ina mamalaila phaningungchingda khalei, doctor thumrana hāngchingda khalei. Aja ithum kui marangthura kha Tangkhulwui acham arama, Tangkhul miyurbing kathākhala jiakha aja ithum ashee zimngaroklaga slow death. Akha eina akha sāthatngarokda leida. Chiwui difference manei. Akui kharangla zakshimeida aja ithumwui Manipur state li shokda leida. Tangkhulwui history li shokda leida, Vareshi sālala. Awo ayibing mang maningmana. Ning sākhangazip jiakha athum pāngazipmeida lei kho. Khali kasā makhalei, khamā khangashao makhalei, ning sāngaziplāk eina okthui kasā chi athumva. Aja ithumwui thought, kachikathā light, kachikathā kahor mirin okthuida leikhala, thuklāk eina machuksa. Jishu Khristana Matthew chapter 4, verse 17 li hāngda yang, "Repent, the kingdom of God is at hand." Ning ngateilu jida. Varivarāwui khamung, Varivarāwui wungram nathumli leihaira kho. It's already there. Kha ning ngateira. Moreiwui eina ning mangateikhuiakha, wungram chi ithum masamphangmara. Varena khamung mirin hiva ning ngateikakhuiya, wuklung kathara. Chiwui vang eina dala, Jishu Khristana awui sākhangathabingli, naoshinaobingwui thāda sālu. Varivarāna khamunga mirin, wungram chiva naoshinaobing hili Varivarāna compare sāda Jishu Khristana. A thālu jida. Naoshinaobing hiva innocent ma, sāya, masāmana. Ngamu shonshonna. Ithumlala theiya. But, kha, naoshinaobing hiva, they learn to forget, they learn to forgive. Ngamu manmannala. Arui ngamula aramava manurim eina sāsāra ya. Chikathā mirin chi, Varivarāwui wungramli kapāna mirin, Jishu Khristana hāngda khalei. China. Shipai, okathuiwui standard eina, shipai hiyākha leilaga, ya, khutlai hiyākha singlaga, zatda khalei, chikathā wungram maningmana. Chikathā wungram maningmana. Varivarāna kala Jishu Khristana khuirāda khalei wungram chiva wuklungwui wungramna. Chieina, ngahān ngahilāk kachon ina athangla ngahānhaira. Aja, Varivarāna khamung mirin chihailaga chingri kahai makhalei. Rai, rai jiakha rai, kazāt jiakha kazāt zakshimei, miwui suffering, miwui kachot kachāng. Hiyākha chotda ringda khalei mirin atam hitharan, kathāda ithum Varivarāna munga chihaoshi do. Varivarā hiva control maleithuwa. Chieina 1960s atamli, ya, okathuiwui rot khamarak hiyākha leihailaga, chi atamli ithum theology tamda khalei scholars bing kala katamnaobingna Varivarāwui maramli hāngkhami atam chitharan, kachikathā scholars bingna ningyāng mungthuda athumwui theology, the death of God theology da, Varivarā hiva thihaira, God has already died. Varivarā hiva thihaira. Pangshap makhalei thāhaira. Khiwuivang da jiakha, okathuili chingri kahai, ringkaphā maleithura da kahāng tamkachithei atam ngavāsā kho. Kha athumna hāngda khalei pa chiva, Varivarā thihaira kaji maningma kho. Kha athumwui theology pa chi mei, mibingnala manganāngaithuda, chikathā theology, chikathā shitkasang chiva manghaowa. Kha athumna hāngda khalei pava, athumna hāngda khalei pava, okathui rot khamarat hi yanglaga, Varivara hi makhalei thāhaowa. Chieina ithumna ngahānronda khalei question pa chi ina aja hithāda kathum hāngmingaiya. Ma, ithumwui Kasā Akhava Varivara hiva pangshap sāshapa Varivara lāka. Theivā kashapa, nali ili kanmi kashapa Varivara lāka. Kha Varivarava ithumna ningkachāng kanmi ngasakkhangai atam chili makarākanmimana. A pangshap maleithula? Bible na hāngda khalei pava, no. Maningmana. Kha Varivara akhalattana awui ningkhān eina Tangkhul tuili i hi matuktukli preivali eina ngahāna, khi hāngshi to. God limits God's self in his own freedom. Jishu Varivarana akhalattawui ningkhān eina limit masākharawui tui maningmana, kha Varivarana, no, i hi eina tanghaora. Isaiah marānna hāngkahaida, God's arms are not too short to save you. Kala awui khanā hi tal sānaida makashā maningmana jida. Varivarawui pāng hiva shānā kahai maning ko. Varivarava kanmishapa. Ana kanmira jiakhava, kankhami atamla ngavālāka. Kha ithumwui Kasā Akhava Varivara chiva pangshap chalai phāphā kajiya Varivara. Okathuiwui, ya, awunga dictator, awunga sāda khaleina pangshap kachalai thāda masāmana. Mikumo ithumlila ningkhān miko. Mikumo ithumlila machuk kashapwui pangshap milaga, aja ithumna remote control singlaga TV, computer, gari, engines, remote control shichin thāda mashichinmana. God, in his own freedom, limits God's self. Varivarawui pāng shānāhaoda ana makanmi kharamang maningmana. Kha na ilila, Varivarawui shakrin zakyu khuikahai mibinglila, oh, nala kaphā kashi theikahaiya miyur ko, mibing ko, nathumna chi judge sālu kajina. Chi judgment shichinlu kajina. Kakhaneli, ithumna khorumda khaleiya Varivara hiva, awui pangshap kala awui leikashi hiva, namphu namthak eina na ili arui maleishiakha, nali ina hithāda sāra, nali ina arui sāthatda sāmachut kazatda Varivara maningna. Shepshi tuili, God's love is persuasive, not coercive, jida. Varivarawui leikashi hiva, avana naongarābingli leikashiwui chili chānsam sāya. Avana nao chiwui makakashung, nawui nao kayākha makashung sālala, nana kahāng manganā sālala, ava chiva ava sāda leishiching ko, seihā sāmiching ko. Nao chiwui vang, ya, Varivara thangkha mathangkha, nawui manglāna alila sāngasakmida latung ngasakngailāk ko da seihā sākhami avangarābing zanglāk ko. Force masā. Chikathā Varivarana. Ithumwui Varivara hiva. Joel marān chapter 2 li kapihaida khalei. Nawui morei kayākha leisālala, rālu. Ina pheomira. Iva nali leishiching ko. Rālu da hoda khaleiya Varivarana. Chikathā awungana. Ava pangshap eina na ili arui maleishikha, iwui kahāng manganākha nali arui tandi mira kaji Varivara maningmana. Chikathā awunga chiva, okathui awunga, pangshap ningchānglāk eina leida khalei awunga kathā maningmana. Kakathumali, ithumwui Varivara hiva ithumwui kakhanangli, ithumwui kachotli phungrumda khaleiya. Nawui kachot, iwui kachot katheiya. Nana kayākha chotda, nana kayākha khanangda, sifuda leilaga theikashapa, phungkashapa. Kala Varivara akhalattana chikathā kachot phungmikahaiya Varivarala kho. Shepshi tuili, God is a co-sufferer. Nana chotda khalei chi namang kachot maningma kho. Ithumwui Varivarala chotngarumda lei kho. Jishu Varivarana awui naomayara Jishu Khristali okathuili chihorāda khalei. Awui naoho naotong. La kala cross li rāthimi ngasakda khalei. Chili hakkhamei, chuikhamei, leikashi, kala kachot kachāng phungkhangarum Varivara kali leida lei do, okathuili. Mark chapter 15, verse 30 to 34. "My God, my God, why has you forsaken me?" Iwui Varivara, khiwuivang eina awui naomayara Jishu Khristana cross li Avāva Varivarali ngakaoda khalei. Chiwui kachot chi chikathā phungmi kashapa Varivara chi ithumna shitkasanga Varivara kho. Pangshap singphāphā kaji Varivara maningma kho. Varivarana khamungva, ana mungda khalei ara chiva chikathā khamung. Chieina scholars bing maningkha Vareshi kachungkhana, no. Varivarana, Avāva Varivarana, anaomayara Jishu Khristali cross tungwui eina, Jishu Khristana chotline kathi atamli, ali machihomana, abandon masāmana, leikashi Varivara kasāda masāmana da kahāngmi kachungkha leiya. Kha, ina German wui theologian Jürgen Moltmann da, awui lairik The Crucified God. Chiva na Bible katamnao, Bible makatamnaobing ithumna phaptākapaiya lairikna. Chili ana hāngda khalei chi iwui vangva, it's very heart touching. Kala Bible li Mark na record sāda khaleiwui kakhalat chi chili khalei. Ana hānga, no. Avāva Varivarana anaomayarali chihoya. Maybe for a split second, maybe for a minute, but yes. Anaomayarali abandon sāhaowa jida. Ana hāngda khalei pava, anaomayarana morei kaphung ithumbingwui vang cross tungli chotlāk eina rāthimiya. Chotlāk kahaiya cross. Chili ngarai kachā maningakha, chili chuikhameiya kachot Avāvana anaomayarali nothā kahaiwui kachot chi Avāvana phunga jida. Gospel truth chili zangda lei kho. Israel eina Hamas rai ngararda mi kachungkha thihaira. Ukraine, Russia rai sāda mi kachungkha thihaira. pao shāchinga. Oh, even ithumwui Manipur, Myanmar ngalei kala Manipur state li, ya, shokda khalei mi kathi. Tangkhulnaobing shāsāra ithumla, ya, maringphāmana chang jida. Ya, ithumla wuk khananga, maringphāmana jida. Kha thālala, nana khanangda khalei, nana chotda khalei chi, tui kala emotional attachment maleithu kajida, nana leishimeithui kaji nawui nao, nana leishimeithui kaji nashāva nashāvali thingasakhaolu jishi kajiva na thingasakshaprala? You will say no. I leishina phalunga jira da. Kathāda iwui naomayara akhamang chi, iwui naongalāva akhamang kaji nao chili, avāva, ava ina kathāda ali sacrifice sāngasakra kasā yurwui vangla paiya. Nawui leikashi, nana nawui naoli leikashi yākhawui kachot chi phaninglu. Moltmann na hāngda khalei china. Anaomayarana cross tungli thimida khalei, kala ana ali nothākahai, ana anaomayarawui eina hithāda nothālaga naomayarali chotngasak, thingasakda khalei, awui malung, awui wuklung phaninglu, kayākha chotmarao do kajina va. Moltmann na kahāng chi china. Ithumna Varena munga, munga da hāngda khalei Varivara chi, chikathā Varivara kho ithumwui awunga hi. Na iwui kachot kayākha leisālala, nawui kachot, iwui kachot chili Varivara phungrummida lei kho. Namang kachot maningmana. Chikathā awunga chi ithumna shitkasanga awunga lāka. Chikathā awunga chi ithumwui Varivarana. Chiwui vang eina shokda khalei chang, Varivarawui control makhalei maningmana, but Varivarana control sāda khalei chiva apong, okathuina, okathuina ningkachāng kala expect kasā thāda Varivarava mamungmana. The realities of life. China. Chiwui vang eina Jishu Khristana Luke kapi kasak 17 li athang pāshok kahai Pharisee bingna Jishu Khristali Varivarawui wungram katharan rāra do da khangahān atamli Jishu Khristana, "Oh, nathumna mik eina makatheiya wungram kho. Nathumna mik eina makathei wungram kho. Ar Varivarawui wungram chiva nathumwui alungli leida leilakha va. God's kingdom, God's reign is amongst you," jida. Rākazip haiya Tangkhul Vareshibing munlāk eina ithum machuksa. Varivarawui wungram hiva ara chili mayangalu. Nawui wuklungli yanglu. Nawui shimkhurwui mirin, nawui naongarāwui mirin kathāli khalei. Na kachikathā Vareshi ngasāda leikhala? Varivarana khamunga wuklung ngasāda leila? Maningakha kachikathā pangshapna control kasā wuklung ngasāda mungda leikhala? 125 years kakashungwui nitre mayonda khaleiya kathāna kashurabing, leikashiya ithum ordained ministers bing, leikashiya ithum mission workers bing, pastors bing, aja ithumwui Tangkhul Vareshiwui situation yanglaga na i machukkhuiran khi leilakhala? nawui wuklungli, iwui wuklungli, Varivarana, Jishu Khristana khamunga wuklung zanglākda leila? Kha ina hāngda khalei hi mi kachungkhava, ya, mapenmara da, khiwuivang khala jiakha Hindi movies li yangakhava, it's always climax pa chiva, ithumna theingai pa chiva, zakkashi pa chili, hero pa china, ya, pangshap eina rāyui kashapwui pangshap chi theikhangaina da, maningmala? Hey, ajawui preacher na matuida khaleiva, i ningyāng mungmida kahāngmida, ithumna theida khalei dramatic kasā, arui ngalāngda, ashee khali pa china jiakha ali namphu namthā arui sākathat pa, ningyāng khaungda. Na chikathāwui wungram expect sāda leiakha, na ajawui nitri hili ningyāng mungmaramei. Nawui vang mangasāmarai. Ithumwui Varivarava chikathā Varivara maningmana. Kha ma, cross is not the end. Cross li thikhami chieina matangmanei. Kha Varivarana hāngpapamei. Matthew chapter, amikla mathāthuda, matheithuda i hi mapā khila, text la khila mahāngngaithu kajinei. Kha pāngasakngai, yang, Matthew chapter 5 verse 45, Matthew chapter 13 verse 30, yang, Matthew chapter 3 verse 12, chili Jishu Khristana compare sāda khalei. Makaphā kasābingwui atamla, it is not forever. Atam ngavā sāra jidalei. Kha aruiruiva, Jishu Khristana kahāng thāda, ina kaphālila, makaphālila, zimik ngaraichāda mi jidalei. Zingrotla, zingrotla mathāda mi jidalei. Zingrotla mathāda mi, ngaraichāda mi papama ina, ayava zakkashi minda, ava kaphā mina jihaoda, kaphā mi pāng chili, zimik mira machimanei. Azingrot hi amangli mira machimanei. Katongli ngaraichāda mi jidalei. Kha, arui ina hāngngaida khalei passage bing chili, kachikathā Matthew wui chili hāngngaida khaleibing chili, 13:30 wui chili hāngngaida khalei. Kha, atam rāra sāra kho. Atam rāra sārai. Yang, rāman eina mā akachang chi ngarumda, luikhavā nathumna theimeira. Khawo chi ngarumda, harvest, mā kahāda atam rārangkhava phor sāranu va, kachinda. Kha, mā kahāda atamliva, rāman pa chiliva, mā hātda khalei mi pa chilina, ngateida khuilaga katang makhavaiya meifali chuitang sākahao jidalei. Mā pa chiva iwui machumli khuingasakra jidalei. A time will come. Chiwui vang eina, Varivara hiva leikashiya, Varivara hi ithumli chot khangaruma leikashi Varivara jihaokida ithum chiwui vang eina advantage makhuiasei. Atam ngavā sāra kho. Rāman eina mā ngatei khangasak chithāda, nalila ilila, nawui shimkhurlila iwui shimkhurlila rāra sāra kho. Chieina, ithumwui Varivarava chithāi. Ithumna shitsangda khaleiya Varivara chiva chithā kho. Revelations chapter 11:15 chi pālaga kupsang khavai sāhaosa. Ina thei atamla kasāng kazang haira, ningshinaiya, nathumna ningsanglāk eina nganākhami vang. The kingdom of the world has become the kingdom of our Lord and of his Messiah, and he will reign forever and ever. Chili. Okathui wungram. Okathui wungram hi Prohowui wungram, kala Khristawui wungram ngasāhaira, kala ana katang mavaila mungra, chida. Chi ithumwui Varivarana. Ithumwui Varena munghaira, mungra, mungvāra, ava katang mavaila mungra. Amen.